Izibongo zikaSambela kaGcwabe waseMbo. Usambula nkwezane kuvela ilanga, unodumo ehlezi womngenela, odume ezitheni wadume ekhaya, othe sadle ezinye izinkomo zamakhosi, wadle ezinye. Udlondlwane lwakwaGcwabe kade luwahlohlomela amanye amakhosi, wahlohlomela ezikaNomanaka, wahlohlomela ezikaMande wakwaCele, wahlohlomela ezikaMandaba wakwavezi, wahlohlomela ezamabomvu, wahlohlomela ezamachunu, wahlohlomela ezikakhoza waseMambatheni, wahlohlomela ezikaMziki kaThoza. Zambangela umboyo emakhosaneni, bathi ufuna ukuzibeka ubukhosi. Akwabantu abazalutho, umthandi wamagodla engenagodla, ugaqa libomvu nasekuphathweni ngokugwaza imhlane yamadoda, lahla umntwana esiswini, ongaphandle uyosinda ngokuyibalekela, kanti ngabaleka amandulo, mkafileyo, mkabezwayo, mkhambayo, mkahululu ngesisu caba, siza kuvuka umswendo njengengubo, ludonga lukakhabazela benomavovo lokulala ingonyama, usehla nempake weni, ehambekeza ethi yehlisile, elingizoyisengiza mpolo, umahogo babayo onjengenhlaba, isilo sikamgcaci sivuka emvutshini, sadumuzela samuhla umpongo esalwa ngusingelwayo, ephuthinti engakaya wayangaphina, wamshaya ngomkhonto wambeka phansi, amakhubelaza adliwa ngumzila kwabakasingelwayo, wamuhla ubhudaza ngasemdakeni, kwaze kwazonda umacingwane engonyameni, ukudla kunanzondo kwabakudlayo. Uthe esatshelwa izindaba wagijimela ehawini, usikela sabantu amahawu, umoya womzansi womngenela okade wawungenela amadoda, igodi elikhulu lakwamakhanda elikade liwahila amanye amagoda. Udla umkhabana kwabakaMpoko, amakhuba ladliwa ngunkotolozi waseManyane, wadla uNomanaka okaNgcongo, amakhuba lazelwa ngumkhulu, wadla uNombombo kwabakaHlele, wadla nosengelwayo khona kwaHlele, wadla uNondludle emabomvini, wadla uThoya kaGusha khona emabomvini, wadla uGusha wasemabomvini ekhombe, wabakhipha enqabeni kungeyasemabomvini, umthando ozithandayo, inkunzi kaNjoteni eshoba libomvu, amadoda afe ebheke ezansi kwanqamalala, ungalonga ngalo, impungu nje kamahlanganiso, ngizwe ukukhonya kwanzamela, ngayizwe ukukhonya kwandindindi, kwathi kusa yayikhonya kwadlolwayo, kwathi wagijimani iyotshela ubhudaza ngasemdakeni avala amasango, isile esigaqaze phezu kwamthongo ngezandla. Samthatha uNomanaka wakwamzamela, amakhuba lazidliwa ngujambeshu wasekuseni kwaNgcongo, uzikhwehlela qilamba kozala izingwenya, uzidle semadumbe eziqathangwana, weza nenkosikazi yenduna okakhombe uMancenge, igangile thakatha, isihazane sikangalo, singumoya wasentshongweni, usivela bahwelele emanxulumeni, impungusha ezikhotha zozibili, nesikadlolwayo nesikandindindi, kwathi abazingeli bakithi bayigodla izindulu.